Kanchanpur Dojda adamor Jagat Jyoti Buddho Viharot dayokkun 83 jon sromon oyon. Ei 83 jon sromonore Doctor Girimananda Mohathero Bhante bhabona sigar. Bhabona henne guri gore, se jinissani sigeder Bhante. Anapana bhabona henne guri gore, siyen sigeder. Te mui mone gorong, obossoi edekke gurinei bekkune amar jidukkun Chakma Buddho jat agi, siyeni jibonor moddedi, emba ekkan jinghanir moddedi hoi ek polla je sromon onei edekke dhormo sikke lona proyojon age. Jate ami sil henanne guri palai, bhabona henne guri palai gore, se jinissani jate ami udis pei, hobor pei para. Dan do haje gurir, te dano loge je sil pala pore, se jinissan ami homoi udis pei. Karon sil no palele punyo pholan ekkana durot jaigoi. Senotte Changma une bar baine olotte oi hana humot pani dalana. Mane hi hoi, dan guri garai judi pap kormo gora oide oi, siyen punyoganore gatto puri garai buk jabe dena. Tat punyoganor ugure buk jabe dena oi. Sil judi no palele, te buk jabe dena oi. Senotte Changma dago hoda hoi ekkani bari gunot lage. Hi hoide oi, hana humot pani no dalana. Hanabo judi dibe no di, obosse bekkan puri jebogoi. Te punyo pholan, je dano pholan lab guribatte sele, amattun obossoi sil pala porede. Sil no palele sekkene ui hana humot pani dalle para olo. Ecche punyo gurilong, dan gurilong, ta hille ami horibol. Sekke judi jinni pai judi ami pap kormot lipto thei di oi, salen punyo pholanor ami mormo noyo bujilong, no kichu. Te senottei ho jaide olode oi dan, sil, bhabona. Tinogan tara parok oi thei no paron. Tara olode baja bacche. Punyo gocchoj, dan gocchoj, sil pala puribo. Sil palor bhabona gora puribo. Bhabona gorle senottei gyan oi. Te hittei dan guri garai sil hitte palande, jate se punyo pholan ami ama loge loge dagot bacche gurinei nejei pari. Pap kormo gorle durot jana oi se punyo pholanottun. Te senotte hotte oi dan, sil, bhabona. Te tenga pelegoi judi dhon abujile, dhonanire judi sil no palede, niti judi, niti bhrosto onde oi manuj, tole se dhon sompottiyeni rokka guri no janon. Ju hara hone pelandoi, oi jiyambai dukkari hara ole pelandoi, jindi pai olode ju hara helenei, pap kormo lipto oinei oi, se tengagun bekkun dhon puro hoirani oi. Hiya? Sil no thanar harone, ortat niti no thanar harone. Senottei hotte de Buddho dan, sil, bhabona. Te sil pale palai, gom banney bujibatte bilinei bhabona dorkar, ortat progga, gyanan dorkar. Gyan no thele tengagun hokke hubo invest guribi, siyen udis pa no jai. Tenga do age, judi hono ekka hono somoy judi, oi hoide mod bejanat judi siyot judi invest gorode oi, sale no olo ar. He hai bek sej siyenit bebsat. Senotte olode tattommo bujibatte bilile, gom banney bujibatte bilinei bhabona dorkar oi. Jenok, ecche amar sroddheyo Bidarshana Acharya ijebe Doctor Grimananda Bhante age, te tomare tarare bekkunore dole bujei di jar. So, edokke gurinei amar prottek adamot jidukkun sroddhaban dayok dayika agon, kom besi bojore ek di polla ok, edokke gurinei dhormo chorcha gorana nitanto dorkar. Babona henannyuri gore, sil henannyuri palai. Bana paccho sil loinei loi judi jinghanigan thum gorode oi, bad bagi uguredi hi age, sale udij no pelong. Maje moddhe bhante onayo dorkar. 200-700 sil palede sena hidikken. Sene bujana je dorkar. Te senottei ecche edikke gurinei mui bari huji. Ecche muiyo tara sidu ecchong, bhante babona sigal hinitte, mui Reboto bhante. Te iyeni sebatte ecchong. Bari gom lagelloi ei Dojda adamor dayok dayikagunore. Edikke ekkan tara dhormor nidi bidire ebatte chesta gotton. Jate okusol ondho bichechani pele dine, bojongani pele dine gom ham guri pari para. Changma jatto jate din din develop oi pari para. Ei har edikke gurinei prottek adamot hiyong jekkani age, siyenit edikke gurinei dhormo chorcha gorana dorkar age. Ei se bhantere degor, bhante babona sigatte sibe, sroddheyo Bidarsanacharjo Doctor Grimananda Mohathero. Tobe iyot bari ekkan hujir hoda. Iyot prai bekkunei hole sugoi, mane undi tin ser jon agonde boyosko manuj, ortat mok loye manuj. Bekkun gabujje pu iyot babona gora ecchon, ortat sromon oyondi. Haron ama posabagunore bana sikkegan dile no obo, se loge loge dhormo sikkegano diya poribo. Dhormo sikke judi no didi oi, toile ek dalle oi oi hono somoy. Jara sikke ek dagi gocchon, siunore sele hobor pai. Ortat hoyekko bor bor engineer agon, doctor agon, dhormo punyo hole tara bari durot agon than. Hiya? Bicche no jan ek dagi dhormo punyo. Haron tara siyeni science pocchon, te iye pocchon, political jinissani sikkon, political science, history, ei je jinissani hoyekkani hoide oi mittha dristi roye se jinissani bidire. Te se senotte bilinei siyeni siginei dhormo punyo jinissan ekkana bicchej hom goron tarai. Te senottei se loge loge dhormo sikkegan bari nitanto dorkatte oi. Dhormo sikkei manjore balance-ot ane. Tara lega sigodon loge loge ei sikkegan ikkunu gotton. Training dedon di tara. Senotte bilinei edikke gurinei amar jidukkun gabucche po agon, bap ma ago, bap oyo, ma oyo, toma posabagunore maje moddhe edikke gurinei dhormo sikkegan dibar chesta goccho. Seje mui Reboto Bhante YouTube channel-lo ekkena jara jara ebo song subscribe no goro ekkena doye gurinei subscribe goccho, jate tomare dol dol aro video upload guri parong, tomare dege parong. Se loge tomar song somajjegunore ekkena link-an padeyo, subscribe guribatte hoyo. Tomar judi subscribe gorode oi, sekke moro ekkena aro utsahan baribo. Seje bekkunore patturu turu. Gom thago, suge thago, mongole thago. Reboto Bhante YouTube channel-ot toppettun bekkunore. digol gurinei ashirbad, lamba ashirbad thelo.